Rong Khelan along scooty upon truck ke patong. Bokajan along truck ke patong ajok inuda pran kedam. Bokajan lem sasai hem RJ Larmilu. Kardom pini karbi prime time berta long pen ilisami mirinan sepi pini bertang ton pen arju panik tha nonakai munit ke chan ke jara son si gari motor aphaita nang bat bom tanglo laso jok rong surong bodalong anta gari ke vek jong hele chere setami kapre katum kachere kavedera jok ar niwang amat gari ka chetong la pen gari ke tong ajok apran ke nam nang aphai nang ong bomlo Lason thotsi pini arni kang sampor phai plira chitim apor malom Dipu police station ke parlo Rong Khelan social welfare asai hemathing nolong AS01HC 8648 attract manjanat pen ke wang bom hut ihum scooty AS31 9719 upon aphi pen patong dun phitlo bonta kopai ke mi scooty ke vega bang men ke chon phida jok apran ki joklo sidame aringa huwa bang ki sonang koklo tong se kot pen adima long raikom sai khia tumpali dun si Trakate wara bang upon police station pondetlo. Halapu scooty ke vega bang aringa hu ke so ke dokok pena jok se ke lang upon Dipu Medical College and Hospital along ansi pondetlo. La pen truck ke vega bang asap so hor ki tun pensi ke vek tahai. Bon tani litum nep ingnang ponsi thana long an pondetlo pusi raikom sai ki pen tham pon. खबर पाइछु खबर पाइ पराय माने जगात एतिया आइ पालु तबे बिस्तारित केनेके कोत परा आइसे केनेके होइसे गम पोৱা নাই এজন মাইকি মানুহ অলপ জখম হিচাপত পাইছো তাক দেন মেডিকেলৰ ট্ৰিটমেণ্ট কাৰণে পঠাইছো আৰু গাড়ী ড্ৰাইভাৰটো আমি ইয়াৰ পৰা লৈ প্ৰায় অলপ ড্ৰিংকৰ অৱস্থাত আছে নেকি তবে তাক লৈ প্ৰায় মই থানাতে প্ৰচিড কৰিছো পঠাই দিছো জাস্ট এতিয়া কি হৈ আছে মই চাই আছো জাস্ট আহি পাইছো মানে যোনটো পেশেন্টটো বেছি ক্ৰিটিকেল হৈছে নেকি স্যাৰ না বেছি ক্ৰিটিকেল বুলি মই দেখা নাই তবে খুচকাৰি উঠিছে গাড়ীত তাৰপিছত হি অলপ ট্ৰাক ড্ৰাইভাৰটো আছে না নাই ট্ৰাক ড্ৰাইভাৰ নাই পলাই নাই থানা লৈ গৈছো Scooty aphan ke patong attract setame thana an pondetsi komada truck loni angton pen kachini ji aphan raikom sai khi hin pen sai dengpon poputa ningje pontu News report Karbin Longlai Bokajan police station angkang pinia da por phai sirkebra achitim apor malom National Highway thongkebra sirkep atowar amra janalong ihum 407 attract inuda sarpi maraphan ke patong ajok adimalong amat apran damnang juilo Birta kilong dona tengke Bokajan anat ke dambom NL07 E6241 ihum 407 attract inut Dipali Biswas artaningkan phokebra nerkep abang towar ke hat bom hut men truck ke patong phira jok akengarvi koi ruplo Laso jok adimalong amat si apran damnang juilo Bangso putha ke thekdun long atum pen Bokajan police station along an Birta pali damsi Raikom sai khiatum adimalong an pali dunsi kithi tanga bangar pum Raikom sai khiatum pen humponsi postmortem aphan Dipu Medical College and Hospital along an palido Bokajan pen anantirang Karbing Longlai Bokajan subdivision angkang along ke do abarim ke bannai Bokajan large size multi-purpose cooperative society asai hemta araje chelar milu athe bangso hem ke bantu ongamad RJ abolona vedetsi murim sangsi dokoklo Bokajan cooperative society lem sasa hem ke damtang pharu krisir kebra troxy kebra isi aningkan hut kimrang ponsi pini anabangke ningkan phokebra hini an arta plengtanglo monira kai rongle ke sarki krichot lapukali Thengpi thengprang pen ke danglok hemri do anta kesar ki kriya porlote ajada sonsetami jakong jumden la sonsi Bokajan lem sasai hemalong setami ningkan phokep abad an arta ke le jok a hem kang hang pen ke danglok a hem are barai do anta cream si ma sonsi thekponlong lang iktha bangso visual ke theklong pen a hem araji abolona bangki ke larmi onglo Bangso Bokajan lem sasai hem cream sim banthum la pen katirim katimot asonsi mandet lopusi pherangke kahumri dam hut
thek pon long lasi Karbi Anglong Autonomous Council along Cooperative Society arpu ke do tum matha ponra puthora kimi selam pona sonte mesenji lapen chelang mesenji bokajan pen anantirang Karbi Anglong lai Assam Sarkar atoy tingpen ki klempon assessment lapen reassessment asai long Diphu Municipal Board ke parlo ward ke do analong ke do ahemtun atum tame kachetodun peji aphan DMB asai photum pini jangmini phai krisia ni methanga sai hemalong pherangkia mai ingni ponsi lamthe pachini pon Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi jesamet Municipal Board angkang kadukawe ward kripli andu Laso pen langdam si awartina long kedobom ahem tu natumalong longlip helang pen kichenglok ahemarit lapen kulat hai hui ko anaphai domapu kalakha ji aphansi kedam tang there chiklo pen bangso assessment lapen reassessment asai ding ponlo labangso sai ki ding pon pen Diphu Municipal Board ke parlo araratum anaphan ahemalong survey claim bangatum humri damsi kedo anason langchari pen ahem tun tin atum aphan isi a documents alo selam ponpu lapena jok ke wangjiani akinang sotmatik Municipal Board alo kaboha ahem tun atuma phan joy ke pen kirita libji lapen sarkar pen nangkele akachin thora sontami joy ke pen kelong dunjia warsai phansi bangso assessment asai claim pon lopusi Town and Country Planning Deputy Director Ruben Ronghang pen pachini pon anang limang chikim ahem oito assessee ahem ta haipo Jatan assessee putame ground floor anu ne mate first second floor ada kotodu asi non geotech pang itu yang kenang sob dan puno geotech yang puno te dak angton jadi itu tak lang po mo lang mahong le dokus tame alang dia hem holding jalang awar sai pang dak pon lapen bangso assessment ki claim asai long muni latum thangnat ka pherinangji alamawe lake government aphan record mate data bank aphan chot lasi bangso data ke pangrum along radatum kachirap kachetodun akinang sotpusi Diphu Municipal Board angkang ke doara aphan pachini pon lapen labangso asai non jangnie cheklo angbong ke patang pon edji aphansi tisik pon loputa pachini pon thu phirangke amai long Prodip Rongpi Assistant Engineer DMB Bapuram Timung Junior Engineer DMB Monjili Kropi Junior Engineer DMB Gulson Ingti Kathar Junior Engineer DMB Thengtom Teron Junior Engineer DMB lapen Monjir Timungpi Accountant of DMB atum Chitongdu Diphu ba Karbi Anglong West Karbi Anglong anchot kali lake ola sam sila bangso exercise thedung exercise abang local bodies atum pen klempon elo la so long pensi ilitum Karbi Anglong lake 6 schedule pinang posi ilitum ta claim nang nema adopt nang nema posi Karbi Anglong Autonomous Council jenike nitum authority lono asalang utum long nitum appeal lo lapen alam than lo lapen hadat nitum meeting honorable CM Dr. Tuliamong Hansar tumpen MLA tumpen stame iya tum antenta nitum hadat meeting dolo nitum price lo tanpa sini lo lapen alang tum penta nitum phan labang so kepak claim dia phan ajakong nang pilo jage claim pon dia phan lapen prap jing bange patang dia phan News report Karbi Anglong live Kedam tang kontain ko rapliang bong India deralo COVID-19 ke sopen bankruptly apran kedam a report longpon lo Delhi lapen Himachal Pradesh along rialong bangpli Gujarat Jammu and Kashmir Maharashtra lapen Rajasthan along rialo inud Labangso COVID-19 ke so kelong aphai ke bad lapen kithi ke jang satami aphai nang bad bom ke theklong ajoksi Brihan Mumbai Municipal Corporation mati BMC hin pen kedam tang jangmia cheklo ni phai kep urmia ni kadukawe keso derabang keso kachelang dunatum woreng klembang anparta BMC hospitals angkang kedo anatum aphan max ke envekji aphan aron pachini pondo BMC hin pen artaning kan trok ke pen athak arling ke saratum aphan covid ke so pen kachere pon thekji aphan pura kai ke face mask ke enverji aphan si pin khat pondo Mumbai rong Sophia long kedam tang ni trok an ke aniwang amatsi bang pharohini sose abang phatum covid ke so kacholong dun dolo Pinier ni an Mumbai rong Sophia long kedam tangar ni pen pangrum pet lo pulotangte covid ke so kelong aphaila ke lakri sira suri phokebra near cap an dolo lapen ki thi ke jang aphai sitame suri kresir kebra pharo trok sira
phokep an dolo labangso ke so puthot nang kangdang thu bom ajok si kachelanga hemdo analong kachirok tok lapen kachisik mekpen kidoji aphan pura kachisik padoponlo Union Health Minister Manshuk Mandavia ahin pensatami labangso kachisik kachedang ko andoma pu kachini ponji aphan pura Jajar All India Institute of Medical Sciences mati AIIM esalong an humri damlo lason si kaddu kawe along ritin along health ministers atuma phan mithang along rialong kachi humri dam repji aphan pin khat ponlu Union Health Ministers ahin pen non kiklang bom influenza like illness mati ILI lapen severe acute respiratory infection mati SARI akisolong arsik jit pen kilang chari dunji aphan satami kapin khat pon padolo halapu Delhi rong sopi ke so kilang asa hema hin pen ke paklang pon ki Delhi rong sopia long setami arni sivet ang bongsi pharoplira trokner kep rapli an COVID-19 ke so long ponlo nonama Delhi long seka chelanga hemalong surihinira pharo ke thomra ner kep aphai an COVID-19 ke so chelang pon bomlo National Desk Report Karbiang Long Lai Pini Karbi Prime Time berta ke lapansi kang ton poniglo